eravamo in bagno ragazzi, poi accompagnato no, il reporto, ma l'ha restato? no, secondo me uno, prendi like amore, prendi like, mi uno prendo lui distrutto amore, one shot, 27, 27, 28 amore da caduta non posso cadere veramente, no no, becca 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 la mia box, non evitare amore, ho boxato sotto traccato traccato è il tribo 24 questo qui tuo? se da sei la testa all'alto pure il più 24 in body, distrutti amore, vai pushiamoli sleepy sound no quindi è la città degli smr no 20 vabbè che cosa picconava eravamo in bagno ragazzi, poi accompagnato no, mi le porta via la mano uno è loccato ma l'ha restato? no, secondo me uno no, vabbè, mi ha restato Pompei però se lo sanno usare è un problema oh, però la metriaglia stasera sempre più forte sai come si chiama il il don che va sempre sull'altalena? dondolando dondolando il don che non ama farsi toccare don touch ahhhh ahhhh ah non arriva aspetta flare inefa Non è mio Sono craccato Non cado uno Non muore Ok fatto Avevo l'arma scarica, non ci vedo Shieldoni qua Bella questa Qua da me c'è il L'altro team Non c'è lo scudone a caso Prendo Spider-Man E prendo 6 shieldini e lascio le splash Perché ho la carabina oro, vorrei tenerla Quasi craccato è dall'albero Un colpo di SMG è craccato Ora non più Di tatto 31 però Devo l'albero Sono già inata Ho boxato Datelo Io dalla lobby bastardi Sembra fuoco Ho tolto dalla testa Non ci sono paragoni Quei ti vorrei anche cancellare Tipo così Non è la bittima Non ha fatto male Prendi like amore Prendi like Mi hanno avendo lui C'è l'altro che mi ha riuscito C'è l'altro team Ma hanno provato a far cadere Morto sono troppo forte Devo farmi un attimo Ok amore da dietro Distrutta amore One shot 27 27 18 Amore da caduta Non ho fatto cadere Veramente C'è hanno preso loro la kill E non io quindi Non lo so Perché l'hanno fatto cadere E' rimasto con 18 HP Si perché l'ultimo kill L'hanno dato loro Non è vero Purtroppo si Eh mi servirebbe Mi sa una manina Vieni qua Andiamo a fare le splash E' già nato Gli ho fatto male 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 No no Becca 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 la mia box Non esitare Stiamo nella merda Fando l'altra cura C'è Vieni qua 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 C'era una mitaglia Stora L'hanno beso loro L'ho io Mancato Ho boxato Sto sotto Staccato Mi traia Sto se lo ricordo Non ho perduto la vita Amore Ma sai perché Sto giocando Con la faccia di Clara Stanno sparando Amore Se vuoi andare Prendiamo la ragnata E ci porto su Adio Bo Padda Dario Ma Perché non mi serve Oh facciolo cadere Vuoi far cadere? Del legno si Vado sotto Amore Ci metto poco Dal mio piano Dal mio piano Dal mio piano Ormene si Lo da sopra io Io ho già staccato Tutto eh Anch'io Padda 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 Ti ho shot No L'ho aiutato Veramente Ho fatto 44 Ok Bravissima Oh Dove stanno Scusami Le hai visti? Ho sentito i colpi Di qua Sparare Sparare indietro Craccato Craccato La tizia Quella lì Quella lì La strega E tribo 24 Questo qui Tu ho 20 Craccato Morto Morto L'amico Vado Raga Cosa ho fatto Raga Cosa ho fatto Craccato di nuovo Arriba Ha giampato Ha giampato Dove? Qua da me Te l'ho pingato Scappo Cos'è Dele mora Ma veramente Fa sodizio Lo giuro Andare a lutte Dall'amico Forse Sì qua Cado Ma l'ha intappato In faccia Vabbè E la madonna Ma che bomba aveva questo Scusami Però l'hai intappato così Livi viola Erano verso la casa Verso sta casetta Ieni di merda Sono sopra Infatti Camperati Non so per quale Modio però Vabbè 24 36 36 in testa 36 36 in testa All'alto Quella è il più 24 In body Distruttiamo Vai Pusciamoli Craccato Craccato Quella lì One shot Giuro one shot Ok vado vado Cerco di salire Proprio non è Un prank È proprio Qua Vado dall'altro lato Io Noccato Craccato 79 Altra gente Altra gente Lascia del box Ui vi shot Canoro Oh L'ho Ho causato Ho hitato uno Ma l'altro mi sta facendo Abbastanza imbestialire C'è una gatta twitch C'era in me 69 con la sotto Ti sparava L'hanno craccato L'hanno craccato l'altro L'hanno craccato l'altro Tipo 23 All'altro team Guardami amore Mi ha fatto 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 Sto scendendo da te amore Ma sono anch'io Arrivo Mi sono Mi sono Mi sono scaffata di brusco Mi sono scaffata di brusco Mi sono andata Mi sono scaffata di brusco Mi fai hitare Faccio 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 tre special Sì perché non ho un cazzo di vita No E' sopra No In questa zona Vi do gli alberi invisibili Allora Non posso buildare Vi do gli alberi invisibili Mi ha fatto Minchia che miss Che faccio comunque Traccato male Bello Blocksato Lasciamelo Ok vai Non gli spara Ok Eccolo nel fondo No è dal drop 14 Dopo 21 qua alla sinistra Eh ma non so se Eh ma io non posso venire così però 21 Ho preso il posto almeno amore Ok però Se mi hold C'è uno qua da me Come c'è uno da te Eh esatto amore E' questa Questa l'ho già da prima Arriva da te allora Morta Ho questo Ho niente Queste sono le quelle Quelle Cos'hai preso? Le sfresci normali Sì quelle erano normali? Sì Ce l'ho normale Ok 24 Sì ho fatto dopo 24 bianco È l'ultimo more È l'ultimo team 20 20 20 20 20 Ho fatto 20 colo sopra More Aspetta che sto facendo lo stesso Morto E l'altro E l'altro Devo curare Mi hai fatto male Sono salita Senta Madre Ma distrutto amore Eeeh 19 mi sa Basta Un game Con questa faccia bellissima Cioè Fatemi sapere Fatemi sapere Nei commenti Quanto sono sexy Con questa faccia Cioè guardate qua Anzi vi metto anche una bella sigla Un demone mastodonico Infocato Di livello O Un demone находится